Pub faiv. Zaum no ces lam muab cov ntawd txaug twb laib ib txhua, nws koj yog rov qab ua ib txhua ntxiv. Tib phab, nws yog phab muaj ces kaum, muaj qhov tais tais ntawd. Phab ko los ntawm no. Ua nram hav, ua nram hav, pem no twb tsis txog. Hais, tom no twb tsis txog, saib, saib hauv qab. Qhov no, qhov no tsis sib txig hauv plaws ko, koj pem koj yuav tu yam ntawm qhov ntawd thiab na. Ces nws tsis deb. Koj tsis tau noj tshais? Tsis noj. Yus tuaj nrhiav yus noj yus. Zaub twb tau tag, thauj ib qho me koj. Peb cov tsho, laib zoo nkauj heev. Puas muaj cov ua lais rau kav liam tsis? Muab npiv kos tsuag rau. Poob lub ntoo hauv ko. Yus kho, yus kho mus rau ntawm tej niag tsho ntaub tsho ntawv ntawd ces txiav txaij rau. Ntawm ob, muab qhov rooj kaw rau lawm. Ib qho ib qho niag pheej txiav tsho ntawv ces txiav maj zeej txiav cas txiav tsis laib thiab, zaum no kuv thiaj xav tias txawm ntsis txiav qub ces kom koj tuaj txiav. Txiav maj zeej tais ib sij neb tais ib sij neb tais ib qho qho txiav. Txiav lub qhov, ntawm qhov zoo li no ces koj txiav, txiav raws cov no, raws cov no ces koj lawv muab tais no, txiav raws cov no laib cov maj zeej. Es qhov koj qhov ntawd hlawv. Tij laug txiv ntawd coj mus ua neeb. Txiav ntawd thiaj pom. Tsis tas koj tseem thaij. Tas teb nas, teb nas. Noj los, twb tsis muaj qhov tsis ua zam tham. Yeej yog ib pliag muab cheem cia ib pliag thaum yus kuv ntuj tej ua hauj lwm tej mam qab toj muab. Tsis muaj los yeej toj lawm, yeej toj phab ob. Yog qhov twg zoo ces au lawm, qhov tias lawv saib mas lawv tsis ua, yus yog tias kom muaj hauj lwm los mas lawv yeej saib yus tham lus thiab ne. Lawv tsis pom tias yus, lawv saib yus lub neej lawv tham pom yus lub neej kom tas li no, nws tsis yog tias yuav kom tau yus ua hauj lwm. Muaj yees tshuav los. Saib theem sab nraud. Sab pem, daim ntaub paj, daim ntaub lab paj. Peb cov hnub no peb tsis hais ntaub maj li, xav ntaub dawb, koj xav neb los ntaub dawb, ua xav dawb. Tsis laib txiav cov nyiaj. Tsis pom. Nqa cov niag pas. Daim ntaub paj loj ntawd no, no no twb muaj rau lawm tias. Tus pas cog tus cov no. Ib tug pas, ib tug pas me me cuam no, thaij ces. Muab kiag qhov ntaub dawb ko los na. Qhov ntim nrog lub na, es muaj ib qho dawb ko ces muab kiag qhov ko los txiav mos. Muab rub lub ko. Koj ne, lub hnav ko ne. Lub hnav pem ko. Tsis muaj. Tsis yog, tsis yog qhov ko. Kuv muab tib pov rau, tib pov rau nrad tsawv lawm xwb. Muab lub cav rub zog los tom ntej no. Lub cav, lub cav ntsia li tawm ces tsis zoo rub, rub rub ua lam saum nyob nws. Ib pliag twb yuav laiv. Koj yuav ua tsis ntawd. Faib thiaj kiag khoom ntawd no. Sab nrad mas pem no twb tsis ib. Sab nrad koj yeej tsis khob nej pem toj no nws ib sab nrad. Nej koj tsis paub ntuj kiag. Zaum no, zaum no kuv rau koj tham. Ntsia qhov no neb qhov tshaj no. Tsis ntsia qab. No thiab thaum ub ob niag lub tsho nej muab nyias faus nyias los faus ua ke. Twb ob qho, npaum tub hais los ntsia ntsia, npaum tub hais faus ntawd nyiaj tas li hais. Ob qho, tib lub los tab muab txiav ua ob lub faus. Tib lub, tib lub tab sis los txiav ua ob lub, txiav ob lub. Ces yog faus, ces yog faus nrog cov niag ua ke los xyov yog nyias faus nyias, tsis nco qab. Faus ob lub qhov, faus nyias faus nyias tab tib lub na, tib lub ces lab hlais ua ntawd. Koj tsis nco qab kom faus ntawd faus li cas, hmo ntawd mas yog hmo uas Txiv Tooj Pov xeeb tau Tooj Tawj lawv txiv tuaj yuav nyuj, yuav tshis hmo ntawd thiab. Tuaj txog hmo ntawd ces lawv niag hmo ntawd, ntawd twb xav plig tuaj zoo tag hmo ntawd cas tseem yuav sib txeeb thiab. Nws ntev ntev thiab ntsis kho, nws ntev kho. Tsis ntxiv, tsis qhuav nws tau nyiam tiav thiab. Faib faib rau ntawd, faib faib siab, faib faib ntawd. Ces nws tsis zoo no xwb. Kuv ua li ntawd tsis zoo, tsis zoo li ntawd. Yog koj tias zoo li ntawm kuv no ntshe rov qab tau chaw chaw hais tias ntshe qab qab twb yeej ib sab qhov chaw kom muaj qhov sab tod kom ib him hlav xwb. Niam txiv hais mas kom ob niag zoo yuav poj niam ces kom yuav, ces muab nws poj niam rub rau ces ob niag tsis sib txeeb no. Ces yog no neb koom nrog nws niam lawm ces nws niam tsis nrog ob niag ces rub mus nrog nws niam ces ob niag tsis sib txeeb no. Niam txiv hais los ob niag tsis ua ke, ua ke, ob niag tsis ua ke. Muaj ib niag me npua nqa los, tsis zoo pem u. Tab sis ib pliag peb yuav txog mov thaum ces ib thaj yau neb ces tib teg ua hauv nws ntawd nyob los. Koj tsis koom koj. Ua ib sus mov. Ces vas thiab kom muaj ib sus mov ua, thiab kom ua tsi, neb ua los ua, laib npua yuav tua yim laj, laib npua yuav tua yim laj, yog muaj nej ces yeej tsum muaj ntawd. Noj zoo nyob zoo yeej ua tsi, tes num. Yog ua li no kuv tsis ua li yav tag los lawv ua. Tsis ua los nyob li yus, yus ua yus, yus ua raws nraim qhov kuj muaj. Koj mus ua mas koj kom muab los sib puab ua ke, tab kuv ua li no kuv muab sib faib. Kuv yeej raws faib kawg, tab nkawd tsis pub nej li. Tsis yuav los yeej faib laib. Tsis yuav yeej faib laib, yuav faib ces faib. Twb muaj ua, ua, ua ces ua. Ua li los ua, ua li los ua seb. Ob lub tsho mas rau lawv los tsis tau lub tsho. Ib pliag ua haum mas txiav los yuav txiav no. Ib ntsis ua haum txog qhov ntawd ces mam txiav os. Nws daws no ib ntsis nws ua haum thiab li os. Daws no ces nws yeej daws, ua haum. Ib pliag ua tso hauv qab, ho txog saum toj. Muab, tsis ua txog ces kom niag no zaum ces mam txiav. Ntshe koj puas txiav, koj txiav koj mam txiav. Txiav ib lub ib lub, yog tsis txiav ces txiav tib lub ces yeej tsis khua. Txiav ib lub khua. Yog tias nws nyob rau loj, tus mob tuaj pw nkauj tus phem mos tus nkauj nws nyob ntawm mas nws tso loj tsawv, tab sis yog nws tsis nyob mas nws yeej tso me nkaus. Ces tus neeg ib txwm uas mus nkaus tshuaj nws yuav zoo mas lawv kuj tso nyuj loj thiab. Tab sis tsis zoo tso loj, tso loj nyias pais nyias tham nws tib leeg nyob nws ib pliag tuaj mus txog ib pliag txhav qhib ua cas kawg muaj ho. Tsis os, kuv cheb no tsis cheb os, plig os, tub tsis cheb plig, kev tsis cheb os, plig os, kwv tij plig os, tsis cheb plig qoob, tsis cheb plig loo, tsis cheb os. Ntsuj duab tsis thiab ntsuj hlau dawb kuv thiaj no kuv thiaj vim dab thiaj siv npog thiaj ob sub teem thiaj sub ntsha thiaj mob tom thiaj mob tom thiaj khawv yam thiaj khawv ywg thiaj vim liab. Sub dub tuaj sub doog sub tawg tuaj sub ntsha thiaj nim no kauv luaj dub kauv luaj dag thiaj khawv yam thiaj khawv ywg thiaj kua muag iab thiaj kua muag daw thiaj mob tom thiaj mob tom thiaj khawv yam thiaj khawv ywg thiaj hleb rag thiaj hleb rawg thiaj kua muag iab hleb ciab kua muag daw thiaj mob thiaj ntsam thiaj vim thiaj swb thiaj ncauj thiaj lug thiaj os. Hniav nram thiaj hniav hmub thiaj os mob tom thiaj mob tom ntawm no rau nim no lub coog thiaj os ntaj yees rau li qw thiaj os nim no. Ib pliag tib phoom poob tham heev mas. 99 tsav mob 88 tsav nkeeg thiab 99 tsav nkeeg 88 tsav tswv tsis pub aiv ntsuj duab tsis pub paug ntsuj hlauv rau thiab ntawm qaum dhau ntawm ntiam thiab ntawm tes dhau ntawm taws yaj chaw ntab yees rau tuj tom qab teb tom qhov. Tuj ntsiag moo tom teb ntsiag moo lawm 3300 niaj tsis pub kom los ntsej hnov tsis 3300 xyoo tsis pub kom ntsej pom li lawm. Me hnub no zoo hnub zoo hmo, nim no muaj txiv neeb txiv yaig soj qab tau lw muaj qaib muaj qe os. Kev txwj kev laus nqe ntsuj nqe hlauv los txog vaj txog loog, khoob ntsuj duab ntsuj hlauv los txog vaj txog tsev lub rooj noj rooj haus rooj. Noj nyob puv toob rooj haus nyob puv npo haus vaj haus loog lawm peb ua kwv ua tij ua niam ua txiv muab sawv nyiaj los khi npab sawv kub los khi tes khi los nrog kwv khi los nrog tij khi los nrog viv khi los nrog yau. Khi los nrog ncej cub sib puas ntub khi los nrog ncej txos sib puas zaum lawm. Zaum no muaj txiv neeb txiv yaig mus faib neb siav nyiaj siav kub faib ob neb roj neb ntshav sib txij sib luag lawm. Txij no rau pem ntuj ob neb ob tsis ob nim no ob sim kev txiab tsis nrhiav txoj kev kheej lawm na yuav los nyob ua luag txwj los yaum ua luag laus yuav los nyob ntshiab liaj rau hauv vaj los nyob ntshiab si rau hauv loog. Los nyob ruaj cuag zeb khob cuag tsuag ruaj cuag tooj khob cuag hlauv cuag tshuab los ntuj tsis qaij ob dej tshoob los ntuj tsis qau nyob 120 xyoo tsis muaj mob tsis muaj nkeeg xwb na. Luag mob tsis txhob nrog luag mob nyob cuag plaws cuag txwv luag ntsaj tsis txhob nrog luag ntsaj. Hnub no zoo hnub zoo hmo na muaj kwv muaj tij ob nrhiav txiv neeb txiv yaig soj qab soj lw mus ua tav mus raws cuaj koom mus txhawv mus tsa. Ntsuj duab ntsuj hlauv los txog vaj txog loog ntsuj duab ntsuj hlauv los txog vaj txog tsev muab neb siav nyiaj siav kub muab neb tshau tsuj tshau npuag. Faib ob nyias muaj nyias ob puab nyias muaj nyias li lawm txij no rau pem ntuj ob muab ob sawv nyiaj los khi npab los ua twb khi ob sawv kub los khi tes los ua tij khi los nrog ob kwv los nrog tij los nrog viv los nrog ncaus los nrog ncej cub sib puas ntub. Khi los nrog ncej txos sib puas zaum khi los kib vaj kib tse khi los nim no ntsuj duab los puab cev nyiaj khi ntsuj hlauv los puab cev kub los nyob ntshiab liaj rau hauv vaj ntshiab si rau hauv loog. Los nyob ruaj cuag zeb khob cuag tsuag ruaj cuag tooj khob cuag hlauv cuag tshuab los ntuj tsis qaij dej tshoob los ntuj tsis qaug nyob 120 xyoo tsis muaj mob tsis muaj nkeeg xwb na. Muaj qe muaj sawv nyiaj sawv kub los khi npab, sawv nyiaj kub sawv kub los khi tes los khi nyob ua txwj los ua kwv ua tij los nyog raj cub nyob kom nyob sib puas ntub los zaum nrog ncej txos nyob sib puas pw. Los nyob txiab niaj tsis pub kom muaj mob los zaum puas xyoo tsis pub kom muaj nkeeg os los nyob ua neeg txwj kom zaum ua neeg laus luag mob kom tsis txhob nrog luag mob kom nyob cuag plaws cuag txiv laug xob luag ntsaj tsis txhob nrog luag ntsaj kom nyob cuag plaws cuag txiv laug nraj. Los nyob ua neeg txwj los zov vaj los nyob ua neeg laus los zov tsev xwb no lauj. Nqa me tsoom.